Sige na. Sige na. Personalidad. Na. Personality. Numero 1. Don't compare your life to others. You have no idea that your journey is all about. Unsa man sa Bisaya? Explain further. Ayaw ikumpara ang kugalingon sa lain. You have no idea that their journey is all about. Ito ang kanta sa journey. Ariel Pineda. Si Ariel Pineda, din pa rin nito. Mami yata ako, nakabutang. Wala kay idea. Sige sa idea. Wala kay kalibutan. Wala kay katangkungan. Unsay kapadulungan sa Kaminaw. Ikaduha. Don't have negative thoughts. Things you cannot control. Kasi na ikuan, nipon. Sa Bisaya ka, wala kayo, kung sakto to, wala yung mga ngipon. Pangag ka, parang naluna. Maong di ka ka-control. Mukhaon, maginahinay dito. Instead, invest your energy in the positive present moment. Sa na yung akuan, dira ka energy, butang din. Number 3, don't overdo. Keep your limits. Sabot mo? Muna to. Ayaw, pagpalabi. Nailimitado. Limitasyon. Saan na kami? Magbugasyon yung gamaminaw. Number 4, don't take yourself so seriously. No one else does. Sabot mo. Ayaw, Pag binuwang mo siya. Ay mo, pag sinerious. Serious. Uyab ninyo, iladilara na siya. Number 5, don't waste your precious energy on gossip. No. Ayaw, Chismis? pagpanglibak. Ay mo, energetic ra kayo mo ng chismis. Atras mo gamay na. Padaot na. Kabungkag pamilya. Wala ako stock na lens. Number 6, dream more while you are awake. Words. Anong yawan man? Magdamgo ka. Dream more while you're awake. Pagdamgo. Mintras nagmata pa ka. 7, invade in a waste of time. Liton wala. You already have all you need. Unti kaunon usahay. Unsa to? Otroha daw? Inbi is a waste of time. Inbi do. Inbi anak ni Abilan. It's a waste of time. You already have all you need. Kasuya. Kasuya na. Lista mo. Parang takabaloan. Sunod. Number 8, forget issues of the past. Past is past. XXX. Don't remind your partner of his or her mistake of the past. XXX. That will ruin your present happiness. Para makadaot sa mga kalipay atong miyagi, dili mo na balik-balikon. Muna kayo. I love you, Philippines. I love you, Philippines. Halog din gabi. Jir, Happy New Year! Ubog na kayo. Ganid tanan na. Dagan ni nga ni man adto rin sa kilid. Ano din siya. Kasi din naman ako sa love you Philippines. Wala Edwin. Happy New Year. Kiss, I love you dear. Taga New Year, gina.